Hello guys, nrao joto no phai kaham Phrung Kaham YouTube channel wo. Khe tini bo video khe chung nailai na, tini yo khe ang nrao no sa ye khnari nai. Nrao miya wo nai ye nuh khna aini channel wo je ang keha video staomo, miya sala skang wo khna. Khe keha voter ID card snamnaima no tui ye, election ID card ta ba je kma dei khong ye tongnai rao pho, rutuh khouh ye nrao abo jama no pho jai khe ye lamai ou, ang bai krunglai ye hing ye samo. Khe abo dei no gbangma abo video khuisa paimo ni yakgu wo brouh gbangma rao contact khe ha, akhe tini jora wo pho no gbangma janja ni document, akhe je nangmo rao brao hoihpai ye tong ou, gbangma state ching yo, Mizoram ching pho, Assam ching pho, Tripura ching pho, khe abo dei khe ye. Khe abo ni bo panda wo taoh sisa update ri ni mchu mi, khe nrao nai nuh khna taoh pho se gbangma snampaimo, apply khe paimo sroh se bo list rao khe, khe bo ni khui ye pho tre gbangma tong kho. Apply khe nai tini le saja mai pho cháslai ya, bo ma sroh khe tongmo ni bo panda wo, je being khe nai je pho, je complete khe ye je document makmo je nangmo clear khe hoih nai le loge loge apply khemo ni bo panda wo khe ye khe. Arpho tre thaiha sisa update ri ni mchumo khe bo se, nrao je thing zaga ni ching yo pho voter card le election ID card ta le snam mai ou, je thing state ni ching yo pho India ni ha sing khe. Arpho aboro wo sisa si yag naima khe tma hing khe abo khe bodei se. Baha brouh khe bodei khe ong naima tini yo pho gbangma brouh joma wo khrouhba khrouhdouh tui brao ni khemai ya hing ye brao no ma samo tong, abo khe brekhe hing khe brao ni mma mpha tongmo ba bung sasaoh tongmo bini address, document address tongmo khe ba le Assam ong tong ou, akhe bagra bsaoh tongmo khe ba le Tripura ong ye tong ou. Khe abo dei khe ong naima rao khe, Mizoram wo jang document no address tongmo khe bo Mizoram ni, akhe bung bagra bsaoh so tongmo khe bo Tripura wo tongphi ou. Khe ong naima, abo dei khe ong naima brouh rao ong ha sing khe sisa khaukchui ou, tma hing khe brao ni document wo khe jang taoh nung Tripura tong ou, jang election khe vote pho no nung Tripura wo sumchu ou, Tripura ni brouh ongchu ong tong ha. Hing khe nini document makmo khe bo mungha pho no Tripura ni proof kroi, Tripura tongmo ni proof kroi, Tripura ni mungha pho address kroi, akhe boro ni resident proof kroi ong ye tong ha sing khe abo dei khe khenaima rao no khe khaukchui ye thanng ou. Khe khemai ya le ong ya, khemai ou, khemaimo lama khe brekhe hing khe abo khe nini address wo se, taoh example nini Aadhaar card ong ha, akhe tre tre, PAN card hing di, akhe birth certificate hing di, abo dei ma nini je document tongmo wo nini address pah ha krungha state ni tong ha, example Mizoram de ong ha, Assam de ong ha, abo dei khe yo ni tong ha, hing khe jang nung tongmo khe bo tre juda state wo Tripura wo ong ye tongphai ha. Khe nini document no address makmo tongmo joto suh details rao khe bo pah ha Assam ni ong ya khe ba le Mizoram ni ongpai ye tong ha. Ong ha sing khe nini abo je document wo buktima address tong, akhe buktima state wo nung tong, abo ruh dei khe ye abo state ni ong ye nung apply khe mai nai. Voter ID card pho no nung snam mai nai, snam mai ya le ong ya, snam mai ou, arpho nung Tripura wo ni address proof kroi ha sing khe, nini ma document kroi ha sing khe Tripura wo le abo le khe mai ya nai. Khemaimo ni lama tongphi pho no tre taohsa process klau ma nai, nung office wo visit khe ni nang nai, akhe houhgra zagra salai ye kau khe nini document no skang transfer khe ye tuibimo ong ni nang nai. Nini document nung Assam wo ni tongmo ha sing khe abo no nung Tripura wo transfer khe ya kho, taoh khe nung choung ha Tripura wo se permanent tongnai ha, nung broi de laphai ha, bsai de laphai ha, abo dei khe ong ha sing khe nini document no skang Tripura wo transfer khe ye tuibimo ong ni nang nai. Transfer khe paimo ong ha sing khe nung Tripura wo ni snam ye laphai mai ou. Hing khe tre thaiha kau khe abo taohsa klái khe ye nono sa ye mchiri nai, abo khe jaha maikhaoh ya khe ongmaimo ni lama le ong ya, maimaimo ni lama pho tong ou. Nung Assam ni brouh ong ha, Mizoram ni brouh ong ha, Tripura wo broi de laphai ha, chla de laphai ha, abo dei khe ye nung phai tong ha, akhe nung election ID card snam nai bo panda wo, aini le aini mma mpha le Assam wo se tong ou, akhe ang pho Assam se, abo dei khe nung choung ye, boro le aini le snam mai nai ya hing ye choung ye uana ye tongmai ou khe, abo dei ma no khe brekhe khe nai hing khe, nini nung Assam ni brouh ong ha, akhe nung Tripura wo tongphai ou. Ong ye tong sing khe nung broi pho ongthou, chla pho ongthou, nung broi hing khe bo bsai Tripura ni ong nai, akhe nung chla ong khe bo nini bihih Tripura ni ong nai. Akhe abo nini bihih bsai rao brao khe bo electoral roll wo mmung kapaimo brouh ong ni nang nai, akhe voter card ID pho no brao thing yo tongmo brouh ong ni nang nai. Abo dei khe ong ha sing khe guardian ni keha proof wo, nrao ni nung chla ong khe nini bihih ni bai khe ye nung apply khe mai nai, akhe nung broi ong khe bo nini bsai ni bai khe ye apply khe mai nai. Khe abo dei khe ye khemaimo ni lama keha tong ou. Jang nini document wo pho no Tripura ni le ongphi tong ha, arpho nini mma mpha ni mungha khe bo ong ya kho khe ong ye tong mi ong ha sing khe. Hing khe bo se pah ha nini document wo pho no Tripura ni ong ya kho, Assam ni, Mizoram ni ong tong ha, abo dei ong ha sing khe le ajang khaoh bai ong ye no nung skang apply ma khe gra nai. Khe voter card ta maipai thanng phuh ni yakgo nung tre brekhe khe nai ha, ajang chi yo jang brekhe transfer khe tuibi nai, tma khe tuibi nai, abo yakgo nung choungmai ou. Arphuh no election ID card le skang khuisa gra nai, skang jepho card se maigra nai nang ou hing ye choung ye tongmai ya sing khe, abo dei khe pho no khemaimo ni lama tong ou. Khe bo sisa update taohsa nrao no siri ni hing ye ma saphi mi sei khe tre thai kau khe document hoihmo no sisa uaingsouh ye, je brouh document hoih pho kaham khe ye bthai sningmaimo khe ye photo bumo rao chouh khe ye bu ye hoih di, akhe sasaoh ni sapa bung ou pho no. Ada le koi het, baoh het khe ye je thimai thing pho bahcha bu hoihnai rao bo tong ou. Khe abo deima rao khe sisa khaukchui thanng ou, jang saoh pho no samung do ye khe tongmo ni somoi yo asing khe, abo photo rao snam tongnai, document rao hoihmo rao, je maimo rao snam tongnai asing khe, khaukchui thanng ou, tre somoi la ye thanng ou. Khe abo ni baoh panda wo document no sisa nrao nouh wo tong ye, phone bai khe ye camera bu ye hoih yag nai ba sisa uaingsouh ye sapa no je clear khe bumaimo jora wo khe bu di, je jat document pho bthai sning paimaimo jat khe ye, akhe nrao ni sapa pho no kaham khe full khe purbe ni passport size photo, nrao identity card rao, school cert, je jat pho no document je official wo je use ongmo, abo dei khe ye sapa no khrah khe chouh khe naising ye bu di, abo dei khe bu ye hoih di, hing khe sasuh gothema le snam ye lamai ou. Khe bodei khe nrao document rao ma rao hoih pho no hoih di. Khe bo sisa update nrao no siri mi sei, akhe tre pho no problem bangma buskang wo salai nai tongmai asing khe ma salai nai, bo ni no tui ye khe bo ni baoh panda no taoh ba le slah pho slah ya. Hing khe je pho phai asing khe hor sal apply khe tong je ang thoi ya han jora le hor pho no, akhe sal pho no khe tong ou. Khe abo ni baoh panda nrao mchu ye tongmai asing khe daiphai phuh da nrao WhatsApp tola WhatsApp number tong ou, aro contact khe ye nrao ang bai krungphai mai ou. Hing khe abo dei khe ye tre taoh sisa saruh ni mchuphimo khe baha brouh khe mchiya rao tongphi ou. Bodeima rao no akhe saphi ou, bodeima rao ba bru kching bru hing khe, saoh kching saoh hing khe ba, mangna wo khe ri nai slei ba, sasu rao bai pho khe ri nai slei. Are hing ye sa ye ma tang khe kui tongnai rao pho tongpai ou. Khe abo ni baoh panda wo nrao no ang sisa siri ni mchuphi ou. Nai di, pah ha manoi le mangna wo khepai maimo ong ya. Hing khe abo bsing bo le nini baoh ye nangmo keha document se. Khe nini nangmo document ongphi tong ye nung bo asuh chouh wo pho bo sa snam ri ruh nai wo pho nung nini rang loss ong yag tong ou tma ong ha sing khe, abo le keha no pho sa tongma kroi, aini pho no chaya kroi, nini pho no chaya kroi, nung mchu ya ba abo suh se, arpho being no blame ta khe di. Nung mai ha sing khe khe di, mai ya khe mai ya tong di. Khe nung je songmo, ang le jai nangmo le ang nrao no sapai khnari nai. Khe je brouh pho no nrao office wo pho thanng di, je thing pho thanng di, je nangmo jora le sapai ma khnari nai. Khe abo ni bsing nung boi ya khe ba nung ping ya khe nung khe ya tongmai ou. Bo se nung khe ri nai hing khe, bo nung kaham khe no being no blaming khe ya mani, being no saphi tong ya mani khe ye, abo jama tre dal dal khe choungphi ye sa ye tong ya mani, tre extra class ri ye tong ya mani khe ye, changma khe snam ri la di, nung mai mi ha sing khe, mai ya khe no keha pho phaing sing khe ye khe di khe di ye dagi pho no tong ya. Khe bodei khe tini yo pho no, bodei khe brouh keha kenoi phai ye personal wo saphainai rao tong ou, khe abo khe mi ang asuh reply le ri ya, je nangmo nangmo sa nai arpho kauthai hei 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 khe text khelai thanng khe ba khe bahlai ni ma khrouh khe nai mi asuh brao bai reply pho no ri ya. Khe akhe mchiya rao pho tongphi ou, sidaoh ye pho ja ha, samung kroi baoh ye skleih phim da pho no siphi ya. Khe abo dei khe nai rao tong ou, khe are mi nrao khe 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 di khe tong di, ang le kau le je waiha sakhlaimo abo se, kau le thaiha se aini tre le ma pho mklau buskang kroi, akhe phaikhlai phaisa pho kroi. Je waiha sa khe abo se. Abo ni bara phung ya, tola phung ya, sahka phung ya. Khe abo ni baoh panda wo, bo sisa sa ye nrao joto bai taoh sa update ri snam phi mi se. Khe online ni samung mi je ja pho kaham khe je nangmo jora wo le proper khe ye ri ni nang ou. Abo ong ya ha sing khe khaukchui ye thanng ou. Yakgu khe akhe ong ya ni, akhe ong ya ni, abo jama saphi yag naima wo le joto se number one se first class ong nai khe jang khaukchuimo process no le mchi nai kroi. Khe bono, joto no khakchang ha, basu video nai ye tongmo ni baoh panda, chung chi tre buskang wo salai phi na. Khe bono asuh sa ye no, tini ni video le pai ri ha, joto no sarui kaham, akhe video no raisa mo ching kathe jora nai tongmo ni baoh panda, no joto no khakchang ha.